Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul Aliyyul Azim. Sigala banmandum jinéh pujoe nyoe muwoe keupada Allah. Allah nyang ka geubri bak geutanyoe beureubagai beuntuk macam nikmat. Cuman, di antara nikmat nyang ka geujok lé Allah bak geutanyoe bak malam nyoe na kheueh nikmat keuseumpatan dan nikmat keuseuhatan. Deungon na nikmat dua boh nyan, geutanyoe ka dapat tahadir bak malam nyang beubahgia nyoe. Óh lheueh nyan Allah ka geubri lom bak geutanyoe nikmat nyang paleng rayeuk, yaitu nikmat iman ngon nikmat Islam. Óh lheueh nyan na lom nyang paleng rayeuk nikmat geubri lé Allah, yaitu geupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata hana geupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe, maka geutanyoe hana tarasakan nyang namanya nikmat-nikmat nyang ka geubri lé Allah Taala. Alhamdulillah, Allah ka geujok bak geutanyoe, ka geupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beureukat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe ka dapat tarasakan beureubagai beuntuk macam nikmat nyang ka Allah jok bak geutanyoe. Seulaweuet ngon saleuem hana tuwoe cit geutanyoe panjatkan keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe buleuen Sya'ban deungoe, buleuen Rajab. Oh, nyoe buleuen Sya'ban, buleuen Isra Mi'raj. Beuleu-leu seulaweuet keu Nabi. Sallu alayya walau kana birriya, kheun Nabi. Seulaweuet di ateueh lôn, kheun Nabi, walau lam keuadaan ria. Dikeue mulod kon keuadaan ria. Nyoe. Maka ureuëng-ureuëng nyang peuhareuem seulaweuet bak uroe nyoe teungku, nyan ureuëng teusebut reuncana keuneuk lih ék asèe ngon uroe kiamat. Nyan. Keumudian, seulaweuet ngon saleuem lom hana tuwoe cit geutanyoe panjatkan keupada para alim ulama, baik nyan ulama mutaqaddimun maupun ulama mutaakhirun. Al ulama warisul anbiya, ulama nyoe pewaréh sigala nabi. Peue nyang geuwaréh oleh ulama? Ha? Kon méuh nyang na di Peuta Luwah nyang geuwaréh oleh ulama, kon. Kon eungkôt nyang na di Sambau geuwaréh oleh ulama, kon. Peue cit nyang geuwaréh oleh ulama, yaitu ilmu. Nyan nyang geuwaréh oleh ulama, yaitu ilmu. Seulaweuet ngon saleuem lom hana tuwoe cit geutanyoe panjatkan keupada para sahabat Nabi dan keuluwarga Nabi. Keumudian, nyang kamoe mulia keupada Almarhum Abu Musa bin Ahmad nyang na di Kubang. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Kemudian nyang kamoe muliahi lom keupada Abon selaku pimpinan Dayah Babul Ulum nyang berbahagia nyoe. Kemudian nyang kamoe muliahi lom keupada santri-santri, baik nyang santri agam maupun santri inong, nyang ka neutem jak bak beuet. Moga-moga beu-istiqamah. Al-istiqamatu khairun min alfi syahri karamah. Bermula istiqamah itu leubeh göt daripada karamah. Nyan nyang peureulée ingat mak. Kemudian nyang kamoe muliahi lom keupada Teungku protokol lah, nyang hana pé-pé neuhôi nan lôn tuan, thon likot ngon thon ukeue kadang ék na singoh. Untuk menyampaikan saboh syarahan pidato, yaitu beuna taingat limong boh peukara. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Udeb nyoe Teungku bék barang gaho tamudeb. Dalam udeb na peuraturan. Peue peuraturan nyang ka geubri lé Allah Taala peue, ha? Peuraturan nyang ka geubri lé Allah Taala, tapatéh peurintah Allah, tapeujiôh larangan Allah. Maka barang sigasoe nyang patéh peurintah Allah, ureuëng tersebut akan seulamat dunia dan akhirat. Seubaliknya, barang sigasoe nyang hana patéh atawa geulanggar peurintah Allah, ureuëng tersebut akan binasa di dunia dan di akhirat. Maka sigohlom geutanyoe binasa Teungku, beuna bak diri geutanyoe taingat limong boh peukara. Peue-peue ma limong boh peukara nyan? Nyang peurtama, seulalu beuribadah keupada Allah. Baik nyan ibadat keupada Allah dalam keuadaan seunang atawa susah. Baik nyan ibadat keupada Allah dalam keuadaan gasien ataupun kaya. Baik nyan ibadat keupada Allah, ada, baik nyan ibadat keupada Allah sakét atawa sehat. Maka ramé ureuëng takalon Teungku, óh watée gasien mantong ibadat keupada Allah. Óh watée gasien dan doa keupada Allah, "Ya Allah, neubi keu lôn beukaya, ya Allah. Keutika lôn kaya, han lôn peutuwoe lôn, ya Allah." Nyang meudoa keutika gasien, óh watée kaya, hana peureulée lé keu lôn, ya Allah, beuh. Nyan model geutanyoe. Nyan ureuëng-ureuëng lagée nyan Teungku geubinasa lé Allah Taala. Bék watée sakét mita Allah. Bék watée sakét ibadat keupada Allah. Ya Allah, lôn KDM dan lam maté nyoe, ya Allah. Neubi keu lôn beuseuhat-seuhat, ya Allah. Kadang óh watée seuhat lôn ibadat, kadang. Kadang hana. Manyang model doa. Maé teurimong. Doa-doa beuitah até Teungku. Nyoe, ya Allah, lôn sakét. Neubi keu lôn puléh beuseuhat, ya Allah. Keutika seuhat lôn ibadat, ya Allah. Lôn meuamai keu lôn, ya Allah, nyan lagée nyan tameudoa. Nyoe hana barang-barang gaho tameudoa. Maka seubagian nibak ibadat yaitu seumbahyang. Teungku. Nyoe cit takalon nyoe cit ramé nyang hana seumayang. Nyoe deungoe na yo di lôn peugah, oh, ureuëng-ureuëng hana seumayang na yo. Dek lôn peugah, ha, peugah na yo. Nyoe si lôn deungoe lôn peugah. Geupeugah lam saboh hadis Nabi, "Idza tarakal abdu farzan marratan, kutiba ismuhu ala babin nari." Apabila sidroe-droe hamba, sidroe-droe manusia geutinggai saboh fardhu seumayang, niscaya geutuléh nan hamba teuseubut di ateueh pintoe nuraka. Itu tinggai seumayang. Poti tinggai seumayang saboh. Saboh seumayang poti, yo tinggai seumayang. Nyan geutuléh laju lé malaikat di ateueh pintoe nuraka, nama-nama nyang tinggai seumayang hari ini, seumayang leuhur, yaitu Fauzi Rahman. Ya. Meunyoe dua boh peureulée tinggai seumayang kon dua boh, dipék nan-nan. Meunyoe ka le-le that kiban cara nyang. Nama-nama nyang tinggai seumayang Fauzi dan laén-laén nyan seumayang fardu lagée nyan jih boleh. Ai boleh lé ka le that. Kiban cara tahapus nyan teungku, tobat kepada Allah. Tobat kepada Allah. Alheuh nyan taqada seumayang-seumayang nyang tinggai. Keu lheueh nyan cara teuhapus nan geutanyoe di ateueh pintoe nuraka. Na malée lé teungku? Hah? Nyoe dah hana malée, dah hana teujadi lom. Andai kata meuteue lam gampông na lagée nyan, peuraturan lagée nyan, geuimum lé Teungku Keuchik, wahai macam masyarakat Sikulat, nyoe nyang tinggai-tinggai seumayang, nyoe lôn tuléh nan di ateueh pintoe nyan. Rumoh keuchik deh. Nyan kiban na? Nyan pasti yakin lôn bandum na seumayang Gampông Sikulat. Pakon lé seubab malée? Nyoe lantaran hana malée lé seubab hana deuh. Maka jih hana malée, pajan malée singoh 'oh uroe kiamat. 'Oh ban tadong keu pintoe nuraka. Astagfirullah. Ada beuteupeue lagée nyoe, oh. Seumayang nyan udah nyan. Nyan lagée nyan. Mak ike, ike, bu. Nyan bék nyan lagée nyan. Maka teulah teungku. Kon teulah nyoe, oh, penyesalan tidak datang kedua kali. Maka kejarlah, bunuhlah waktumu itu sebelum waktumu membunuhmu. Ya. Tanyoe Teungku Syahrial. Ya. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Nyang keudua, beuna taingat lom nakeuh keuseumpatan sigohlom maté. Sigohlom geutanyoe maté, Teungku, beuna tapeusiab droe bak diri geutanyoe. Pakon geutanyoe tapeusiapan sigohlom maté, Teungku? Kareuna maté nyan na, Teungku. Ad-dunya sa'ah, dunia ini cuma sebentar. Kullu hayyin mayyitin. Tiep-tiep nyang udeb maté. Tanyoe nyang udeb jinoe maté bandum. Geukheun lam ayat Al-Qur'an, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tiep-tiep nyang bernyawa pasti akan merasakan mati. "Kullu man 'alaiha fan." Tiap-tiap nyang na lam donya bandum binasa. Kon tanyoe mantong binasa, bandum nyang na lam asoe donya bandum binasa. "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Tiep-tiep sesuatu, baik nyan sesuatu nyang beuntuk atawa zat, nyan ban-bandum hanco, keucuali geusisna dari ku, toh, yaitu Allah Ta'ala. Allah Ta'ala teungku hana binasa, hana hanco, udeb seulama-lama, abadan seulama-lama. Nyoe taseubut ban limong nyoe hana meurumpok lé. Bah keu dua boh, ha? Oh, kadang teungoh 'oh meurumpok lom tu, keu dah keu lhèe boh lé. Nah, kan? Bah keu lhèe gob lé, ya? Ha. Hanya nyoe kheueh nyang dapat ulôn tuan sampaikan, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.